G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, yawˇ hk'e haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ nu chaw maˇ cawˬ. G'a vaˇ kuiˬ ngaˬ pawnˍ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hk'oˆ haꞈ ve, g'awˇ nyi maˇ peuˬ, haꞈ ve shaˉ ve g'a hpuˇ htawˇ, chiˇ mvuh tuˬ lawˬ jaˇ. Chiˇ mvuh lawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˍ leh, awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ meh. Chiˇ mvuh tuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ loˬ. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, yawˇ hk'e haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ nu chaw maˇ cawˬ. G'a vaˇ kuiˬ ngaˬ pawnˍ daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hk'oˆ haꞈ ve, g'awˇ nyi maˇ peuˬ, haꞈ ve shaˉ ve g'a hpuˇ htawˇ, chiˇ mvuh tuˬ lawˬ jaˇ. Chiˇ mvuh lawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ meh. Chiˇ mvuh lawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ meh. Nawˬ hk'a cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ ponˬ ceh yehˇ tuˬ laˇ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ dawˇ nyi tuˬ chehˇ kuiˬ hk'a chehˇ ve chaw htaꞈ nyi mawˬ leh ga piˇ. G'uiˬsha a loˍ nawˬ hk'aw biˇ piˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn nawˬ shiˍ ve k'o, Hkriꞈ hk'e nyi ma taˍ leh ga piˇ, ha k'aˉ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ lo kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le ve awˬ vuiˬ yoˬ. Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ shu bon awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ. Nawˬ nyi ma shiˍ Hkriꞈ bon chiˇ aꞈ leh shehˍ hk'aw dawˇ hkiˇ tuˬ teˇ chiˉ maˇ lo peuˬ taˍ shawˉ taˍ ve aꞈ kehˉ miˇ sheˆ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. htaꞈ nyi mawˬ leh ga piˇ. G'uiˬsha a loˍ lawˬ hk'aw piˇ piˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn nawˬ shiˍ ve k'o, Hkriꞈ hk'e nyi ma taˍ leh ga piˇ, ha k'aˉ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ lo kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh ve awˬ vuiˬ yoˬ. Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ shu bon awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ. Nawˬ nyi ma shiˍ Hkriꞈ bon chiˇ aꞈ leh shehˍ k'o, dawˇ hkiˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ lo peuˬ taˍ shawˉ taˍ ve aꞈ kehˉ biˇ sheˆ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ hto kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hehˆ paˍ tawˇ naˉ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve chi awˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ uˉ ma ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ teˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ mvuh shawˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nawˬ ve kanˉ htaꞈ yuˬ taˇ leh awˬ, aˬ laˬ hk'e naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ yehˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a g'aw dawˇ nyi sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui k'oˆ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui ve awˬ lawn shu k'oˆ daꞈ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ daꞈ ve le. Yawˇ hui ha lehˬ ha k'a te leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, yawˇ hui shaˉ hoꞈ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ ve yoˬ tehꞈ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'oˆ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, nawˬ ve ceuˇ caˬ-oˬ, shu hk'aˬ hk'e te k'oˆ daꞈ tcuh gaˇ le. Daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ tcuh gaˇ laˇ. Daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu k'oˆ daꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Nawˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu k'oˆ daꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ cheˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chi awˬ hk'a leh, nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ shu k'oˆ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu chi awˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui Liꞈ hpu cawˬ k'o teˇ geh g'aw-a. Nawˬ hui Liꞈ hpu maˇ cawˬ leh awˬ, Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ te leh hk'a geh na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nawˬ hui geh laˬ ve lehˬ, hk'e leˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ la ve teˇ yanˇ, g'a tawˍ daꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma haꞈ haˆ te leh maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaꞈ chiˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, heˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ laˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui nawˬ hui geh gaˬ la ve lehˬ, hk'e leˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ hkawehˉ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ lawn ca hk'aiˉ ca beu ca k'oˆ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ hteˇ, awˬ kehˉ te ve tehꞈ, chi hk'e ca hk'aiˉ ca beu ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve chi awˬ hk'e leˇ gaˬ la ve maˇ heˆ, hk'e leˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ pfuhˇ ve laˇ leh awˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ hpu ve kehˬ ve nyi ma teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ ca beu ca hk'aiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a hkanˍ ve hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Shu maˇ na g'a ve maˇ k'oˆ, shu dawˇ yaꞈ ve, shu hkawehˉ ve pa taw ca beu ca hk'aiˉ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a beu maˇ g'a hk'aiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ lawn maˇ g'a k'oˆ tuˬ chi awˬ ngaˬ hui yawˇ hui mawꞈ k'aw htaꞈ ca cuˉ tsuhˇ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma chi hpfuh ve kehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh awˬ, shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve law k'o, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ. Awˬ yanˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve, beu chehˇ hk'aiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ hpfuh maˇ kehˬ leh awˬ hk'a leh, naˆ hoꞈ kuiˬ shu nyi mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ caˉ leh, yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ oˇ kaˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn htawˇ kaꞈ yawˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ haˆ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh awˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo maˍ gaˬ leh oˇ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ nawˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ tuˬ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ ca beu ca hk'aiˉ leh yawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'oˆ ve hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ tehˬ awˬ na te chehˇ ve mehˍ. Awˬ baˬ hpawˇ lo te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e caw caw tuꞈ ve hkanˍ ve shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve shu laiˉ ceuˬ te laˇ ve shu haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve htawˇ kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ chi maˇ hpehˇ baˬ leh awˬ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, haꞈ haˆ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ chi Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te paˍ awˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ lawˇ nyi tuˬ teˇ maˬ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ ve co ha htaꞈ sheˉ lai leh, chaw yaˇ ve co ha htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, hk'aˬ naˉ tuꞈ hkanˍ hk'aˬ naˉ kawˆ kuiˬ cawˬ ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ k'ai leh ca maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kanˉ awˬ tehˬ maˇ te leh awˬ kehˉ te ve awˬ baˬ hpawˇ ceh te ve chaw chi teˇ hpaˍ law k'o, kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ k'ai gaˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ baˬ taˉ leh, oˇ G'uiˬsha kanˉ te leh sha jaˇ kuiˬ lo oˇ k'ai leh oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ te puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 10 ehˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ leh, yawˬ teˇ hpaˍ yawˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, veˬ laˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hpaw e ve yoˬ. Veˬ oˇ ve lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cheꞈ leh hpaˆ daꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ leh, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi ve pa taw, yawˇ hpaw e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'a leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kanˉ te paˍ yoˬ law k'o, hk'aˬ naˉ tuꞈ hkanˍ, hk'aˬ naˉ haˍ g'awˇ, hk'aˬ naˉ kawˆ tuˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha kanˉ te ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ leh, yawˇ k'ai leh ca maˍ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kehˉ ceh te ve g'aˇ hpfuhˇ ceh g'a caˇ tuˬ po ceh te ve yoˬ law k'o, kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ k'ai-oˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ sha kuiˬ lo ceh chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ hpehꞈ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ, kawˆ kuiˬ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ naˉ tuꞈ hkanˍ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve co ha htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, awˬ g'aˇ hpfuhˇ ceh g'a caˇ tuˬ po ceh ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ. Chi hk'e ve yoˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suhˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ka nehˉ 3 te leh 4 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ ve le. Choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve, dawˇ yaꞈ te yaꞈ tuˬ chaꞈ chiˆ ve leh heˍ ve hk'aw awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ hkawehˉ ve awˬ hk'aw lo ca beu ca hk'aiˉ leh, maˇ heˆ maˇ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ meh luˬ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo chi, chaw teˇ g'aˇ dawˇ yaꞈ te yaꞈ tuˬ chaꞈ chiˆ ve leh heˍ ve hk'aw awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ na maˇ g'a kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, yawˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ cehˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shu ve awˬ lawn a ciˉ g'a kaˉ ve htaꞈ pa taw leh, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ maˇ shiˍ, shu ve awˬ lawn g'awˬ k'oˆ k'ai leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ ve awˬ meh chi awˬ hk'aˬ leh luˬ poˬ. Chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ lawn na maˇ g'a ve yoˬ law k'o, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ ve yoˬ law k'o, shu ve awˬ lawn maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi taˇ k'oˆ k'ai. Na maˇ g'a maˇ shiˍ cehˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, hk'a dehꞈ cehˬ daꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi piˇ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ cehˬ laˇ tuˬ yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ na maˇ g'a daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, laiˉ ceuˬ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ yaˬ ve hk'e te leh k'oˆ k'ai, hk'aiˉ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ a ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te na g'a ve le? Chaw chi hpaˇ, chaw chi ma, maˇ heˆ k'o kaꞈ awˬ moˍ chi teˇ moˍ ngaˬ htaꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te ve hk'e ceh nawˬ na g'a ve laˇ? Nawˬ leh awˬ chi hk'e te na g'a ve yoˬ law k'o, nawˬ na g'a ve chi yaꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ na g'a ve hk'e ngaˬ hui na g'a cawˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh yawˇ piˇ laˇ taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ moˍ teˇ moˍ moˍ ngaˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ vuiˬ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ maˍ ve maˇ heˆ awˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ pa taw yawˇ te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi te co-e ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ-e, awˬ moˍ chi teˇ moˍ ga laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ ga laˇ ceh ceh k'o te k'ai, yawˇ maˇ ga laˇ-oˬ k'o maˇ te-o chi hk'e ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh shaˉ g'awˬ chehˇ ceh ceh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ jehˇ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Chi kaˬ lo k'oˆ ve, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ maˍ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui maˍ ve tehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le? Chaw yaˇ ha lehˬ tuˬ, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh nawˬ maˍ ve laˇ? Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ choˬ kaˬ lo chaw maˇ na gaˇ k'o, a loˍ shu maˇ na gaˇ ceh k'oˆ leh hk'a yehˇ chehˇ taˍ ve laˇ? G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ naˍ baꞈ teˇ teh ve laˇ? Maˇ heˆ leh chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ naˍ baꞈ teˇ teh ve laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ awˬ ve yawˇ hui G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh. Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve htaꞈ pa taw leh, shu a ciˉ tawˍ a laˇ k'o maˇ k'oˆ-o, maˇ ca maˍ-o ve, shu maˇ na gaˇ ceˇ k'oˆ leh chi hk'e te jehˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, shu nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, naˆ tsuhˇ naˆ yaw-e yuˬ ve leh, aˉ poꞈ teˇ g'uiˬ aˉ boˆ teˇ g'uiˬ yuˬ ve leh, mvuhꞈ hk'u hkehˇ teˇ g'uiˬ yuˬ ve leh, vuiˬ piˇ ve chi hk'e ca te ve, shu nyi ma g'awˬ g'a tuˬ, shu nyi hk'aˇ suh laˇ tuˬ, shu ha lehˬ tuˬ chi hk'e te ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ k'aw lawˉ ma yuˬ k'ai leh awˬ, mvuhꞈ hk'u hkehˇ naˆ tsuhˇ naˆ yaw-e yuˬ ve leh awˬ, nawˬ chi hk'e te ca maˍ-e ve yoˬ law k'o, nawˬ geh laˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, naˆ tsuhˇ htaꞈ loˍ ve chaw ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ geh laˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ, mvuhꞈ hk'u hkehˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw laˬ ve chaw htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi laiˉ pawˆ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ maˍ-oˬ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a ve chi, laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˍ ve awˬ hk'aˇ chi yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh k'ai ve tawˍ tsuhˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ nawˬ pfuhˇ loꞈ-e ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ a k'aw lawˉ te ve laˇ maˇ heˆ leh, chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ nawˬ g'uˇ lawˉ te ve laˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ k'o, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve chi, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve aꞈ kehˉ kaꞈ a yehˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te shawˍ leh, chi hk'e ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve pa taw maˍ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ te le, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ pon, ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ geh co caˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve daꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ a hk'e le shonˍ k'ai ve taˇ hpehꞈ piˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpawˇ htawˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la piˇ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw, daꞈ ve yaˇ nehˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Co caˇ meh yaˇ nehˬ hui-oˬ, co caˇ meh teˇ geh paw leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon co caˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ law kuiˬ lo kaꞈ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˇ co caˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpawˇ htawˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la piˇ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw, daꞈ ve yaˇ nehˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Co caˇ meh yaˇ nehˬ hui-oˬ, co caˇ meh teˇ geh paw leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon co caˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ law kuiˬ lo kaꞈ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˇ co caˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Co caˇ meh yaˇ nehˬ hui-oˬ, co caˇ meh teˇ geh paw leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ pon co caˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ law kuiˬ lo kaꞈ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˇ co caˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ shawnˍ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ.